اللهم إنا عفوك عن ذنبي نقد günahlarımdan bağışladı ve tecavüzeke el hatiyeti نقد خطاlarımı görmediğim tuttu ve sefheke en zulmi ve sidrike ala kabih ameli نقد günahlarımı perde tehdit ve hilmeken kethir cürmi ey men günah senden seb ey men خطا senden seb عندما كان من خطئي ve emdi günahları ki emden sehven hamısın görmediğin tuttum Xudaya mən bunları görə etməni في أن أسألك ما لا أستوجبه من bu gece senin rahmet ve temayül etmişim